ja suur kummardus kõikidele lapsevanematele, kõikidele emadele ja isadele, kes siin täna olete, see, et me usaldate ja lapsi meie juurde saadate, see on meie jälle täna tundega öeldud. Armsad õpetajad, no mis elus oleksid ma teieta? Te olete imelised, te olete maailma armsad. Ma tahaks kõrgevalt lausa saada. Ootame, ma ütlen veel viimasena. Ja nüüd!